A hmasan Papa Nunu Official YouTube channel lo thlirtuhai popo, in rengin Christmas chibai ka buk nawn cheu. Dima Hasao, Assam-a kohranhai chun nasa takin tukum 2023 ei Lalpa Isu Krista hung piengna champha December ni 25 phuisui takin an hmang tlang seng a. A tu kohran khawm ni sien la, taksa le thlaraua malsawmna tam tak an dawngin ei hriet bawk a. Muolhoi ICI Sub Headquarter kohran ngei khawm nasa takin thlaraua malsawmna an dawng thar niin ei hmu bawk a. Chuong lai zing chun Manipur tienga ei unauhai ruok chu harsatna tam tak an tuok a. Christmas hai khawm hmang thei dukdak loin a ṭhenhai lem chu ramhnuoia ral vengin Christmas an hmang a. An harsat an tuokna le inzawmin ei tuorpui tak zet a. Nasa nawk zuola ei ṭawngṭaina ei lo hriet mawl mawl dingin fielna ei hung siem nawk ni sien la. Vawisun December tarik ni 27 hin Muolhoi ICI Sub Headquarter nuhmei pawl chun kumbul rorel, kum 2024 sunga nuhmei pawl inhmang dan dinghai le missionary tienga an hmalak dan dinghai dam vawisun khan rorelna, kumbul rorel an nei a. Chu le inzawm chun fak le dawnhai khawm hninghnar takin an buotsai a. Tuta zakkaw dum hak jean bun hi Pu Rosiem Khawbung a na. Chun a kuoma mi hi Zion, Pu Zion Hranga te a na. Chun sawa, ṭhungpuma fak le dawn buoipui zing saw Pu Sanga a na, ICI Sub Headquarter clerk sin thaw lai mek a ni bawk a. Chun sawa hme, hmarcha hme buoipui zing saw Pu Sawikhumthang a ni bawk a. Chun hi tieng panga hin ka hnung tieng hin Tlangval Thangliensang a ṭhang sa bawk a. Annihaiin hnesaw takin vawisuna kumbul rorela ṭhanghai nuhmei pawlhai chanpuola ding bikin fak le dawn an buotsai pek a nih. Hi Tlangval Thangliensang, ama chu hi tlangval fatu laia ṭhang a nih. ICI Assam Hills Presbytery Chairman ni lai mek Upa Lalsangawi le APS pa khawm Saron, Lower Saron-a Upa Zathang ralna hun ser program an va nei zoin, nuhmei pawl, ICI Sub Headquarter nuhmei pawl kumbul rorelna an la hung up ve a nih.